Dwi'n newid. Beth yw'r cymaniad llwyddi neu'r ardal sira? Herio. Oedd yn 1923, oedd yn 1936, chwech ysgol. Pwy di cael yn mama? fydd yn Cymraeg yn gwael. Dwi wedi bod yn byw yn Manceinion ers 3 blynedd, ac yn Manceinion mae treigl a trwyddol yn fath o cosmetic surgery. So, diolch, miss. So, dwi'n excited iawn. Ydy pawb yn excited? Dwi wedi meddwl amdan crowd surfio yn fawr, ond dwi'n meddwl bod gwasgu hanner y blwyddyn saith ddim yn syniad da. Dwi ddim yn dweud bod fi'n dew, fath ar gyneth o'r blwyddyn wyth ar Instagram. Sy'n rhoi ffeif ymlaen o hanner I wyneb. Gyda caption o, dwi'n edrych fath a Shrek, Hashtag Shrek. Ac
Ac mae i gyd o'i ffrindiau o'i cyflym yn dod ati efo'r comments. O na, ti'n edrych yn beautiful, ti'n edrych yn beautiful! #beautiful! Ac mae'n hyfyr yn iawn am dan 24 awr arall. Ond dwi ddim yn dew, ond dwi ddim yn gwneud llawer o'r arfer coff. Dwi yn gwneud dipyn o hei. Rhoi siacedi ar, ie. Dipyn o hei. Deffro am ôl hynllef o Dr Evans yn dawnsio. Ac hefyd, dwi wedi bod yn codi pwysau. O ie. Godi bwysa'r chips yn McDonald's. Ond dwi yn methu credu, dwi'n cofio yr amserwydd cinio, mae'n glawio tu allan, ac mae pawb tu mewn. Mewn bloc A neu B yn unig, ac mae pawb yn cael hwyl, mae pawb yn cael amser dda, ond yn sydyn, mae'r atmosffer yn newid. Mae'r sibrydion yn trafeilio i lawr y corridor. Mr. Brian Jones, Mr. Brian. Ac yna mae'n dod i lawr y corridor. Ugain allwedd yn hongian allan o'r rocket. Shavings y llif Hegner ar eich bedol. A'r gwaed y bachgen blwyddyn wyth na siarad o ddolena. Ac mae'n edrych o ddisgybl i fyny ac i lawr. Dyn ni sbectol hael yn y rhan o'r gwisgysgol. Dyn ni het yn y rhan o'r gwisgysgol. Dyn ni clutches na yn y rhan o'r gwisgysgol. Dim digon hir. Pa lliw di'r cost na? Sunset Auburn? Okay. Rob clapping, Mr. Brian Jones. Wel, roeddwn i'n reit nervous ar gyfer y gêm yma, ond neithiwr, nes i cysgu fatha baban. Nes i caffi fy hyn. Coronation chicken.
Reit, bwrdd chi. Iawn, diolch yn fawr, eich stopio wan. Dau, un, ac i ffwrdd i. Tri, dau, un, a stop. Cafwch i'r ochr, clap iddyn nhw. Un, ac i ffwrdd chi. Clap i bawb stop da. Reit, ffordd â chi. Hanner yn mynd i fynd. Cofnod i fynd i fynd. Mr. Robertson, dwi'n chwarae chwarae. Sorry, chwarae. Chwarae. Reit, am ffofus yn amser i dros o dair chi'n ffrio. Stopio o top o dan. Dwi'n gael pwysau. A'r nos gael yn mynd. Dwi erioed yn dod twyllo yn ystod yn o'r blaen. Dwi'n gweld yn ydyw. Reit, yn anffodus, dwi fod braidd i Mr Wayne Davies cael ei disqualifio. Yn dwytho. Copy am Stanley Roberts. Ti'n am Stanley Roberts? A mae hynny'n brifniad, dwi'n gwneud i fi. Beth nath y tren Tommy dweud? Chiw chiw. Be ydych chi'n galw dyn llefydd o'r Eidal? Mario Torri Montali.
Aldi KFC.
sy'n godro. Cwmnïon bach oedd yno yn chwarae. Rygbi yw'r gêm orau yn Aberystwyth. Rygbi yw'r gêm gorau. Yn Aberystwyth, yma coleg I blant bach. Yma coleg. Ein blant bach. Rhaid cael llefrith defaid sy'n rhoi gwlan I gadw'r corff I gynnes. Mae'n bwysig cael digon o fwyd, moch sy'n rhoi bacwn a wyau a geir gan ieir I hedfan rhaid cael yna. Here's Pedro. Ac felly, dim o fi a dwi'n eistedd yn ysgol y pryd wedi cyrraedd o'r diwedd. Dim o'n llawn hwyl o gan ei dawnsio achos yn gleithio digrif o bob math. Sgwini fi fynd ennill leni, bod ysgallau'n globaith i'r penryd. Ei bod wedi gwasgu fel sardines yn y neuad, yn y neuad poeth, mae pawb yn hael a wahanu ambell i athros wedi diflasu llwy ac wedi dechrau cysgu heb enwi. Heb enwi neb, rhaid dweud tybed o le maen nhw wedi cael y beiriad yma. Maen nhw'n bobl yn eisiau sben. Ffordd wych o gloi fwy o ddathlu talentau ysgol yn creu ydi cael ei sefyll, a dyna'r cwbl gan ei chwil fawr yn nawr. So, eira, ti'n glanio fo fel a fel yw elephant, ie. Wedyn mae'n dot I fel ia. Wedyn I fel the crail fin. A wedyn a fel amon. Wedyn mae'n sypio o awyr. Wedyn ti'n gallu creu fel snowman. Wedyn cael flight o snowball. A wedyn mae'n cael stuck. Siang o'r digio fyny yn ar y road. A mae'n pain, ie. Mae ail yn melyn, a mae yn awyr. Mae o'n bod allan bob dydd I codi i'n gynnes, mae'n allan bob. Mae'n uchel yn yr awyr. Mae'n dod allan yn y dydd wedyn mae y llead yn dod allan yn y nos. Mae'n melyn. A mae allan bob dydd. Mae glawn disgyn o'r awyr, ac yn o'r cymylau, glawn dŵr, glawn yn chlyb, glawn yn pedals. Maen nhw'n chydig lawr oedd y ffocast. Mae'n glaw lot yng Nghymru. Mae'n glaw dydd yn Green Forest. Wel, dwi'n hoffi piano. Mae'n instrument. Dwi'n hoffi chwarae fo. Dwi'n gwybod I benodau. Mae Adele yn chwarae piano a mae Adele yn cantore. Mae'n Mr. Gethys yn chwarae piano. A mae o wedi gwneud o drwy'r dydd a dwi'n hoffi piano. Dawnsio, dwi ddim yn fan dawnsio, mae llawn o fel dawnsio stryd, dawnsio ballet, llawn o dawnsio gwahanol. Ti fel symud I caneuon gwahanol a I gyfodau. Mae rhaid o yn gwneud fel flash mobs pan ti ddim yn dawnsio. Mae rhaid o yn ysgol gwisgwydd gwahanol pan dwi'n dawnsio. Ac rhai weithiau mae'n gallu bod yn reit entertaining ac yn hwylus. Davies yn
Dewis Gada, da, Nodi, efo i wneud yr ysgol ni, da i blant yn fi, a mwynhau ac yn siarad Cymraeg. Beth yw'r cacen gryfaf yn y byd? Nate Taser. Be ti'n galw dim camrawdeniad ffilming? Ymgeisiodd 5 ar 20 am y gadair. Pob un wedi ysgrifennu portread o gymeriad, a phob un i'w ganmol am ei gwaith. Ond, o drwch flewyn, enillydd y gadair heddiw yw yweinyddes am greu portread cofiadwy iawn o'r dyn yn y ffenest. Ysgrifio lle. Roedd yn anodd dewis y gwneud penderfyniad wrth ddarllen darn ar ôl darn o waith uchelgeisio. Diolch am y profiadau gwych yma blwyddyn deuddeg, a diolch yn enfawr i'r enillydd am y profiad hynod-ddyweddol, realistig a difyr. Llongyfarchiadau ti, Enzo Girolami. Mae gan Siôn weledigaeth glir o ran cynnwys y ddrama ac hefyd o ran ei llwyfannu, ac mae'n cyfeirio'n gyson trwy gydol y ddrama a syniadau technegol a byddai'n ychwanegu at brofiadau gynulleidfa o gwylio perfformiad o grym brych. Diolch yn fawr iawn i'r ddau gystadlu a llongyfarchiadau fawr i chi, oedd yn enwedig i Siôn ar ei ddelwyddiad yn y fedal ddrama. Diolch. Mae'n bleser gennyf gyhoeddi mae enillydd Prydau Eisteddfod Ysgol y Creuddyd 2015 ydy Fion Ellen Hughes o Lys Penrhyn. Enillydd tŵls yr adran Saesneg ydy Callum Crowe o Lys Clodad. Ac enillydd y fedal drama yw Callum Weyman o Lys Clodad. Yn anffodus bydd Callum Weyman yma heddiw i derbyn y fedal drama.
Patrick, at y microphone. A wy'n adro fo. Cael ei sy'n gyda cael ei Patrick. Henry, yn o'n sy'n iawn. Gan gyda